Seo sinn ma-thà air an latha as motha ann an saoghal nan coin-chaorach. Ricky Hutchinson a' ruith le sweep. Seo a' chiad turas a-riamh a tha Ricky air a bhith troimh chun an Supreme. Tha sweep air a' chiad ruith a-mach an-dràsta. Ricky a' feadalaich 's a' feadalaich, ach chan eil mi a' smaoineachadh gu bheil sweep a chluinntinn. Chan eil fhios agam, tha an aimsir gu tur eadar-dhealaichte an seo mar a bha air a' chiad dà latha. Bha rud beag gaoth againn air a' chiad dà latha, ach bha grian ann agus bha i tioram, ach mar a chì sibh an-diugh, dìreach dìle a' bhàite ann. Chiad ruith a-mach, 53 dha Ricky. Togail, tha call 8 puingean ann a shin. So, a' chiad togail ann, 's an uair sin na caoraich a' tilleadh. Seo sinn a-nis air a' chiad trusadh. Tha puingean air chall. Tha an loidhne ceart gu leòr an-dràsta. Fhad 's gum faigh iad tro na ceutrichean. A h-uile coltas gum faigh, sin iad tro na ceutrichean. Ò, ach tha iad a' briseadh a-nall an sin a-nis, ach fàgaidh Ricky an sin iad. 40 puing airson a' chiad trusadh, agus tha sweep a-nis a' ruith a-mach airson an dàrna turas. 10 caoraich eile an seo ri trusadh air ais às dèidh an togail. Sweep dìreach air an t-slighe a-mach an-dràsta. 52 airson an dàrna ruith a-mach. Agus 28 airson an dàrna togail. Uill, tha fios againn gu bheil Ricky air farpais an dà chù a bhuannachadh an seo mar-thà, ach 's e rud gu tur ùr a tha seo dhàsan a bhith anns an Supreme. Ged a tha e eòlach, chan eil e eòlach air seo. Seo sinn a-nis, dìreach a' tighinn suas chun na ceutrichean air an dàrna trusadh. Dìreach cho fliuch an seo. Cha chreideadh tu gur e seo dìreach an latha às dèidh dha na làithean àlainn a bh' againn thairis air a' chiad dà latha. So tha a-nis a' dol a chur an dà bhuidheann de chaoraich còmhla. Seo iad a-nis a' dol a thionndadh timcheall air a' phost far a bheil Ricky na sheasamh an-dràsta. 20 caora againn an seo an turas-sa. Sin eadar-dhealaichte cuideachd bhon a' chòig a bh' againn thairis air a' chiad dà latha. 60 airson an dàrna trusadh an sin. Tha sinn a-nis a' tòiseachadh air ruagadh. Tòrr chaoraich ann. So, feumaidh tu dèanamh cinnteach gu bheil iad uile air an loidhne cheart, gu bheil iad uile a' dol tro na geataichean, tha iad a' dol tro na geataichean. Agus gan tionndadh gu sgiobalta an sin. Sin coimhead math, Ricky. Chan eil e furasta dha na camarathan againne faicinn dè tha a' gabhail àite a-muigh air a' chùrsa. Tha mi cinnteach gu bheil an aon rud fìor do Ricky. Dìreach cho mì-chàilear. Gu h-àraid duine le speuclairean air mar a th' air Ricky. 146 airson an ruagadh, tòiseachaidh math an seo air sgaradh. Seo tha ag iarraidh an seo na còig caoraich le coilear fhàgail agus na 15 eile a thoirt air falbh. Is beag air bheag tha e a' dèanamh sin. Seo dìreach na dhà no trì mu dheireadh aige air fhàgail. Ochd caoraich an sin, sin a' ciallachadh gu bheil trì ann a dh'fheumas a thoirt air falbh. Seo tè eile air falbh. No, chan eil buileach. Seo i a-nis. Ah, obair math air na dithis aca. 80 puing ri fhaighinn an seo anns a' chearcall sgaraidh, so ma tha thu soirbheachail an seo, 's e tòrr phuingean a tha sin. Dìreach a' feitheamh a-nis cothrom, toirt sùil air uaireadair. 'S e an aon rud mun a seo, chan eil aca ri tilleadh dhan a' chearcall sgaraidh às dèidh na caoraich fhaighinn dhan an fhaing. Seo an aon sgaradh a th' aca ri dhèanamh. Uill, bha siud math. Obair a bh' ann an seo sa chearcall sgaraidh dha Ricky Hutchinson, 80 puing dhàsan. Math dha-rìribh, is dìreach crìoch air a' chùrsa a-nis le na caoraich fhaighinn a-steach dhan an fhaing. Coltas rud beag bìodach nas fheàrr air an aimsir an-dràsta. Chan eil sin a' dol a dhèanamh mòran eadar-dhealachadh dha Ricky. Tha mi cinnteach gu bheil e fhèin bog fliuch, na caoraich fliuch, 's an sweep fliuch. Dìreach na caoraich fhaighinn a-steach an seo a-nis, 's a' chùrsa gu deiseil, a' chiad turas a-riamh a tha air cùrsa Supreme a-rithist. Agus abair oidhirp air a bhith aige an seo. Tha sinn a' dol a dh'fhaicinn puingean math dha-rìribh an seo bho Ricky Hutchinson. Sin iad a-staigh. Uill, chòrd siud ris an luchd-amhairc. 40 puing an sin aig an fhaing. Tha sin a' ciallachadh sgòr de 541. Ricky, is that the winning run? Oh, probably not. To be fair, probably not. There's some great dogs to come later. If conditions improve a little bit and it's a little bit better hearing, then there's plenty of room for people to beat me. But I was really pleased how it went, all things considered.